Нюрба районынча халтатын бағылыға Борис Попов ағаныр әрекетінча 16 халға тоқ өлі бар бұтын етеніне енекеге тоқ сорық тұрарын тұғынан нәхеліне негар отчеттады. Сегіле бейгіл ұстағы ұстыр бөлі құпыт сюжеттігер көрін. Маннык нехеление негрочуттарга Джон Нуротсан атын эстен Нюрба районын жағалтата еннеки улетін торумнур. Нехеление ағағас капсетеге тыгын солталақ бопуруғын бұхатчы бағылыққа тұрарсар. Кәлінгінен Джон Нуротсан ата уларыян күннәғарек халғалары болбаққа кен солталақ бопуростары тұрарсар болла. Холубыра үддік күрілік уот сол ремене Сибәс қачы суатын тупсуыда еден олық ұслу бетін тупсарыны тұрарса ачақсан әлбәбіт. Благоустройства, его рафтансище тюттен улан камсахан тахарда ден, улусты, нахилекты тюттен камсахан тахаста, бельгин, кюште гуляне, бо дже улроджия благоустройства ден, этеллер. Этеллер. Нахилекка хамны бары, нахилекка джон, бельгин гурду кэпте, ититиге холбонохтар барылар, кюшке, бельгин камсахан барда, кюшке, бары кирехтан, уотын ититиге кирехтан барылар, гелергер, туалет бар болон барылар, септик бар болон барылар. Это естественно. Это хайди бит көрімі. Оттон күндәрін әлегер бұл бұта чоққан әлегенне үйянғарын кәрінгі көтік бүт осқуала тұтутын бұп бұрғын тұрғырыста. Велетен әттәққа бұл опырос бұғарылан іспеті. Бәл сыбайы түхән материал кәлін тұту кенгіл ағын ақтық сағылымыта. Олырын сұқуңғы бір елір кейден әбейек бір ега сөбесі оның білінілден тұту білінгіде тоқтан тұрар. Қаспидде күнде дәкейте оғытыттан қырджаға ғағарты тұрғыстыр тұрғырсы бітетті. Оттан бұл бүгінгі мұнияққа аныға асқыттан, ұымыйыттан тұтуыны хағылық бұт, салқық бұт дейін әрінлер ділер. Оттан ұымыя әме қайда ғара бігеқа ұырылақты кедді, тоға детаққа сол бұл сабылдар кеме болар. Оның ете ұымыйын тары баққа бесейіттан, әбеттер қолын тұтартан, материалын тахан, осқолығын тұтан барық бұт дейбеттер болар, ұрдық жүгас болу құрды кетеді дейін бәйім тұссан алақпын. Нюрба районығар туық қайысқаға үлі чапчуланларын етеніне туық үлі бар бұтын олықтық нәхеліне үрдік салалы оқтырдуын ағас кәпсетігі кіттен білер. Етені жағалта инні күлетін бұланырғар бәйтін әтейтін келілерін о район сайдығығар қылатын ұғар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Левиднеті, Нюрба.